بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D dders wis 52 di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya, u d lḥelqa tis snat di muḍuɛ n twacult neɣ l'usra. Ass-agi, imar d Sidi Ṛebbi, lɛunwan n dders n wass-a ad nexdem f lxiṭba wa lfatiḥa wa lɛurs, lexḍubegga, lfatiḥa, tameɣra, akken i ddukulen. Nenna-d di dders-nni iɛeddan, tawacult yefka-yas ddin azal. Tawacult d nettat i d lsas n tmetti, d lmujtamaɛ. Ma twacult teǧhed, thenna, ula d lmujtamaɛ, la société merra, ad tili thenna, ad tili tettɛic di talwit, ad tili teǧhed. Walakin ma yella tawacult terreẓ, ula d lmujtamaɛ ad yerreẓ. D ayen imi lislam, ddin-nneɣ lḥanif, yefka-yas azal ameqqran i twacult. Yebɣa ad tili stable, mustaqirra. Akken i tella twacult mustaqirra, ad yili lmujtamaɛ mustaqir. Wa d-nbeggen zzwaǧ yesɛa lmaqaṣid. Lmaqaṣid-ines mačči d yiwen. D rraḥa n urgaz n tmeṭṭut, bac ad ttwarebbin ɣef lwaǧibat, f lmes'uliya, ad refden taɛkemt n ddunit, wa ad ttemɛawanen. Di ddin-nneɣ ulac wi ilaq ad yerẓ wayeḍ. Mačči argaz ad yexdem amek ay yerẓ tameṭṭut, tameṭṭut ad terẓ argaz. Nekkni nesɛa taqafat takamul, mačči taqafat ṣṣiraɛ. Mačči d lgirra daxel n twacult, walakin ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi yebɣa ad ilin argaz d tmeṭṭut, am akken qqaren s teqbaylit, am tecḍaḍt ubernus, tayeffust akked tzelmaḍt. Tacḍaḍt akked tecḍaḍt, wa yesser wa, wa yezzizdeg wa, wa irfed wa, wa yettɛawan wa. Walakin di taqafa-agi n lɣerb i d aɣ-d-yusan, amek ara tili lgirra gar urgaz d tmeṭṭut? Twali kan izerfan n tlawin ad ttun wigad n yergazen, neɣ llan wigad yettqelliben izerfan, lḥuquq n yergazen, wa ad ɣeflen lḥuquq n tlawin. U d ayen imi qqaren di teqbaylit-nneɣ, mi ara d-inin argaz d targa, tameṭṭut d tamda, bac ad ɣ-d-beggen taqaft n takamul, argaz d targa, d win ixeddmen, itteffɣen, yettawi-d, yessawaḍ-d am terga mi ara d-tawi aman, walakin tameṭṭut d tin ijemɛen, d tin iḥerzen, am akken tjemmeɛ, yeɛni, deg wasif, ma d-ini akken isem-is, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Tamda, umi qqaren s dderja lgelta, tamda tjemmeɛ aman. Akkenni ula d tameṭṭut daxel n twacult. Daɣen imi qqaren di lemtel wayeḍ, qqaren tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Ad bduɣ tura ɣef tta'sis. Axxam neɣ tawacult ad tebnuɣ f lsas iṣeḥḥan. U lsas iṣeḥḥan iwekked-it-id ccṛeɛ s tlata temsal: lexḍubegga, lfatiḥa, ar mbeɛd ara yawḍen ar tmeɣra. Awalen, ad d-mmeslayeɣ ɣef lexḍubegga, الخطبة بكسر الخاء. الخطبة مرحلة تمهيدية تسبق عقد الزواج. D yiwet n lmerḥala, étape, d tamezwarut yezwaren leɛqed n zzwaǧ. Ayɣer tella lmerḥala-agi di leɛqed n zzwaǧ? Txulef akk leɛqud wiyaḍ. Ayen? Axaṭer ɛeqd-agi n zzwaǧ yesɛa lqima tameqqrant. D acu-tt lexḍubegga? Lexḍubegga mi ara d-ibeggen urgaz lebɣi-s, ad d-yini إبراز الرجل لرغبته في الزواج بامرأة خالية من الموانع الشرعية المؤبدة والمؤقتة. Yeɛni anda argaz ad d-iḍher, ad d-ibeggen nniya-s bac ad ijweǧ d tmeṭṭut iǧuzen, xaṭer llant tlawin ur nǧuz ara fell-as. Ama بالموانع umi qqaren المؤبدة, éternelle, neɣ الموانع المؤقتة. Lmawaniɛ, matalan, lmawaniɛ lmu'abbada, ma yella aqcic, yeɛni, yeṭṭeḍ ar yemma-s n teqcict, ur iǧuz ara ad tt-yaɣ teqcict-agi, xaṭer d weltma-s s tuṭṭḍa, أخت من الرضاعة. Ma yella nettat teṭṭeḍ ar yemma-s netta, kif kif, daɣ أخت من الرضاعة، إلى آخره. أسس الاختيار, yeɛni argaz neɣ aqcic mi iruḥ ad yejwej, neɣ tameṭṭut kif kif. Yeɛni d acu-tent lmaɛayir n lixtiyar? Nnbi عليه الصلاة والسلام di lḥadit متفق عليه, i d-issaweḍ l'imam al-Buxari akked l'imam Muslim, yenna: تنكح المرأة لأربع. D acu yettawin imdanen ad qesden tilawin i jwaj? rebɛa n lumuṛ, neɣ rebɛa n ṣṣifat ad nini, tamezwarut لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ibeggen-aɣ-id belli llan rebɛa n lumuṛ i yettawin imdanen ad reɣben bac ad jewjen d tmeṭṭut. Lameṛ amezwaru d lmal. Ma yella tekseb lmal, tesɛa adrim ameqqran, tesɛa lerẓaq d imeqqranen, neɣ tewṛet-d s imawlan-is. ولحسبها, ma yella tesɛa lmerkez lijtimaɛi, d tawacult, tafamilt-is meɛrufet, yesɛan leqder, yesɛan azal, yesɛan lqima di tmetti, neɣ lǧamal-ines, neɣ لدينها, ddin-ines. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ixtem-itt-id: فاظفر بذات الدين تربت يداك. Yeɛni, ibeggen-d win ara iḍefren tin yesɛan ddin. Tura ma yella tejmel-itent yakk, Allah ibarek, ma ulac d ddin, d netta i d lsas n tudert. Dagi kinaya, تربت يداك, كناية عن المذلة التي ستلحق الإنسان اللي يتزوج من غير ذات الدين، يلتصق بالتراب، yeɛni ad s-d-ggrin yir wussan ma yella tameṭṭut-is mačči d tin yesɛan ddin, mačči d tin yesɛan, yeɛni, yeṭṭfen di Rebbi subḥanu, i yesɛan liman. U dɣa Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yefka lḥadit wayeḍ imi ɣ-d-yenna, حديث جامع: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض، في رواية أخرى وفساد كبير. Même tulawin kif kif, ma yella yusa-d urgaz, yeɛni yesɛan ddin, yesɛan lexlaq, yesɛan ttrebga, dagini, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yettmeslay i imawlan, yenna-yas: فزوجوه. Lmeɛna-is bnadem, awah a Rebbi ad as-yessehel zzwaǧ i win yesɛan ṣṣifat-agi n ddin, yesɛan ṣṣifa n lexlaq. Ayɣer? Mačči yettwali kan ma yesɛa tuyat, ma yesɛa adrim, ma yesɛa lxedma meqqran, d aya kan. Xaṭi, d ddin, d netta i d lsas n tudert. Ma yella imdanen ɣeflen ddin, kksen lmizan-agi n ddin di lḥayat-nsen, i tudert-nsen, ad asen-d-teggri yir wussan. Akken d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا، yeɛni ma ur texdimem ara akka, تكن في الأرض فتنة وفساد عريض. Yeɛni ad yeḍru lefsad, wa tili lfitna tameqqrant di tudert n yimdanen. Bac ad nefhem lqima n ddin, ma yella iɣab ddin, aṭas n lmaḍarat ara yeḍrun. Izmer ma yella tameṭṭut ur tesɛi ara ddin, ad teḍlem argaz-is. Daɣ argaz-agi ma ur yesɛi ara ddin, ad yeḍlem tameṭṭut-is. Tameṭṭut ma ur tesɛi ara ddin, ahat ur tetteffeɣ ara seg iderwicen, si lmuceɛwidin, seg igezzanen, tigezzanin, ila axirih. U daɣ kif kif, ama daɣ d argaz-nni kif kif, ma yella ur yesɛi ara ddin, ad yeḍlem, wa ad yekkes leḥquq i tmeṭṭut-is, wa ad yeḥqer arraw-is mi ara ten-yesɛu, wa ad yexdem lbaṭel d ameqqran. Tura, di lexḍubga kan, awah a Rebbi, argaz qbel ad yexḍeb tameṭṭut, ilaq ad iwali مراعاة الشروط الشرعية. D acu n ccuruṭ ccerɛiyya? Ccerṭ amezwaru, ألا تكون المرأة المراد خطبتها محرمة عليه تحريما مؤبدا أو مؤقتا. Yeɛni, qbel ad iruḥ ad yexḍeb, ad isteqsi, hal tara tameṭṭut-nni, taqcict-nni, tǧuz fell-as neɣ xaṭi? Xaṭer di lfiqh lislami, llan sin leṣnaf, yeɛni النساء المحرمات. Ṣṣenf amezwaru qqaren-as المحرمات على وجه التأبيد. Lmeɛna-is tella ssebba mu'abbada, éternelle. Ma yella taqcict teṭṭeḍ ɣer yemma-s n weqcic, ur iǧuz ara ad yejweǧ yid-s éternel, xaṭer d weltma-s s tuṭṭḍa. Daɣ ama d xalti-s, ama d ɛemti-s, ama d yelli-s n gma-s, ama yakk tigad-agi merra ḥerrment teḥrim mu'abbad. Teḥrim lmu'aqqat, matalan, ma yella yiwen bac ad yejweǧ s yiwet athée, yeɛni mulḥida, la yaǧuz, tumin ara akk s Rebbi yakk, kamel. Madam ur tumin ara, azekka mi tumen, yaǧuz. زوجة الغير, neɣ المعتدة من طلاق أو وفاة. Ma yella yiwen yesla s yiwet immut urgaz-is, ur iǧuz ara ad tt-yexḍeb, tettbet ttṣriḥ, ur iǧuz ara alamma ɛeddant 4 cchur u 10 ayyam. 4 cchur u 10 ayyam, Rebbi yenna-d f lɛidda n tmeṭṭut, l'armala, umi yemmut urgaz-is, yenna-d: يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Yeɛni 4 cchur u 10 ayyam. Ur iǧuz ara urgaz-agi ad tt-yexḍeb, ad tt-yexḍeb nettat di lɛidda, di lɛidda n Rebbi. La yaǧuz. Tagi, walakin mu'aqqatan. Melmi tɛedda 4 chur 10 ayyam, yajuz bac ad tt-yexḍeb بالتصريح. وإن كان di خطبة المعتدة من وفاة، القرآن الكريم يجيز خطبة المرأة المعتدة من وفاة بالتلميح. Yeɛni s licara kan, mačči bṣaraḥa, ad iruḥ kan s-yakk lɛeḍm Rebbi lajer, aql-i usiɣ-d ad xeḍbeɣ yelli-twen. Akkagi ur iǧuz ara. Ccerṭ wis sin, ألا يخطب الرجل على خطبة أخيه. Yeɛni, ma yella yiwen yesla tameṭṭut tettwaxḍeb, tettwaxḍeb, dayen msefhamen, ur iǧuz ara ad iruḥ ad tt-yexḍeb netta. Mumkin neqqar s teqbaylit, tameṭṭut xeṭben-tt 100, yettawi-tt yiwen. Awal-agi yenna-t-id uqbayli, ur t-id-yenni ara Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-t-id u xlaṣ. Walakin, ma nerra-t deg uɣelbar n ccreɛ, xaṭi. Ad naf tameṭṭut ma tettwaxḍeb, nnan-d lfuqaha, الركون إلى الخاطب. Lmeɛna-is temsefham yid-s dayen. Fkan awal, lexḍubga temmet بالايجاب والقبول. Din ur iǧuz ara ad d-yas yiwen bac ad tt-yexḍeb. Mwac ad sen-yexdem ttecwic, ten-iqelleq, ahat amezwaru-nni tt-ixeḍben, ahat ur yesɛi ara adrim, yusa-d wis sin-nni, ad sen-ixreb akk taɛwint, ad sen-isluɣ taɛwint, netta yesɛa idrimen, yesɛa ṭumubilat, yesɛa ccarikat, ahat ad xedmen la pression fell-as imawlan-is, ad as-inin aha kan, ssefsex akked umezwaru, atan yusa-d wagi, bien, ma sha Allah, ur yesɛi uguren, yesɛa lerẓaq, yesɛa ssekna, yesɛa kullec, ahat ad sxerben ul-is i teqcict-agi, u ad sxerben lexḍubga i yeḍran. Tagi ur telha ara, حتى من الناحية الأخلاقية، من الناحية التربوية, ccɣel wagi yeḥreq la chaîne. Yeɛni iruḥ ixerb-asen lɛecc-nsen, ixerb-asen lexḍubga-nsen. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: ولا يخطب الرجل على خطبة أخيه حتى يترك الخاطب قبله أو يأذن له الخاطب. Tura ma yella yesmeḥ-as umezwaru s-yenna ruḥ, nekk ad fesxeɣ lexḍubga, ulac deg-s ugur, walakin xaṭi. Di rriwaya lḥadit wayeḍ, حتى ينكح أو يترك. Ad yerju. Tura ma yella kemmlen zzwaǧ, dɣa ad ten-iɛin Rebbi, mebruk fell-asen, walakin ma yella feclen di lexḍubga tamezwarut, msefhamen ara, wayeḍ-nni win akken yettrajun, mi yesla tettwafsex lexḍubga tamezwarut, ad d-iqeddem, mebruk ɛlih. Lḥadit-agi iṣeḥḥa, yessaweḍ-it-id Limam Lbuxari akked Limam Muslim. Wa ccerṭ wis tlata, مراعاة الكفاءة. If i d-nenna di laḥadit n imezwura, lkafa'a. Dagi ccreɛ yebɣa ad yili ttaqarub. Mačči lmeɛna-is ilaq ad yili kif kif di kullec. Di ddin kif kif, di leɛmer kif kif, di lmerkez lijtimaɛi kif kif, di leɛwayed kif kif. Ilaq ad ilin mqaraben. Xaṭer seg wayen i yettḍurrun aṭas, ma yella argaz amɣar, bac ad d-iniɣ yesɛa 70 sna, ad iruḥ ad ijewwej s yiwet yesɛan 25 sna. U malheureusement, lamer-agi yella di lmujtamaɛ-nneɣ u diri-t, d ayen ur nelhi ara. Tura netta temmut-as tmeṭṭut-is, neɣ iɛawed ijewwej, neɣ d acu, ad iruḥ ad ixtir lmetl-is. Ad ixtir meqqar tin yesɛan 50, tin yesɛan 55, llant tlawin, ass-agi ur jwijent ara, ur ufint ara irgazen bac ad xedment axxam. Ayɣer iruḥ ar tin yesɛan 25 sna, tesɛa lḥuḍuḍ wiyaḍ akked ilmeẓyen wiyaḍ, ayɣer? Neɣ imi yesɛa kan adrim, yesɛa devise, yesɛa, dɣa ad iruḥ ad tt-id-yaɣ am akken si ssuq ara tt-id-yaɣ. Awah a Rebbi, ilaq lɣaci ad agaden Rebbi i temsalt-agi. Ma yella jewjen d tmeṭṭut meqqren, atan tamezwarut ad ɛemren ixxamen-nsen, tis snat d tmeṭṭut ifehmen déjà ddunit, ahat yemmut urgaz-is, ahat tebra, ahat ur tejwij ara akk, tjerreb ddunit, ad yeɛmer axxam-is, daɣ nettat daɣ kif kif, daɣ d lḥeqq-is bac ad terr axxam ɣef yiman-is. D ayen imi lfuqaha-nneɣ rekzen fi mewḍuɛ lkafa'a, fkan-as azal d ameqqran. Widaɣ dagi, wa Rebbi, ad nehḍer umi qqaren le mariage mixte, zzawaj lmuxtaliṭ. Ugad-agi ad iruḥ si Tizi Uzzu, neɣ si Lḥerrac, neɣ si Ɣerdaya, neɣ si Wehran, ad iruḥ ar Paris, neɣ Frankfurt, neɣ London, ad d-yaɣ yiwet si dakin, ajnabiya. Asin ad rreɣ axxam. U dɣa tura umi semman le mariage à blanc, wagi-dagi zzwaǧ-agi cebḥan, sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldiɣ yerka. D zzwaǧ n ttjara, d les affaires i qqaren, zzwaǧ n les affaires. Ad iruḥ akin ad fruɣ lekwaɣeḍ-iw, ula id ya Rebbi tɣelb-it 20 sna, 30 sna, l'essentiel, les papiers. Ad ixdem lekwaɣeḍ, gerrzen lekwaɣeḍ-is, netta yesɛa 25, netta 25 sna, netta tesɛa 50 sna, pas de problème, tɣelb-it s rrbeɛ n lqern, walakin l'essentiel ad igerrez lekwaɣeḍ-is, walakin wagi mačči d zzwaǧ n nniya, mačči d zzwaǧ iṣeḥḥan. Alors, lidalik lfuqaha wekkden-d fi mewḍuɛ lkafa'a bac ad tili tudert-nsen, lḥayat zzewǧiya mustaqirra. Ṭayeb, dɣa waha Rebbi listixara, ama d argaz ama d tameṭṭut. Melmi, yeɛni, nwan bac ad jewjen, ad xedmen umi qqaren ṣalat listixara, tella di ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ama d argaz ama d tameṭṭut, ad ẓẓallen, ad ḍelben di Rebbi lxir. Melmi ẓẓullen rrekɛatin, yella dduɛa ma'tur Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad s-yini: ya Rebbi, ma yella zzwaǧ-agi, zzwaǧ n rrbeḥ, zzwaǧ d amerbuḥ, zzwaǧ n ddin, zzwaǧ n, Allah ibarek, n lehna, yesser-d, sehel-d. Ma yella zzwaǧ ur nrebbeḥ, zzwaǧ n txeṣṣart, a Rebbi, beddel-iyi-d, beɛd-iyi, sebɛed-iyi. Daɣ kif kif, wa d tameṭṭut kif kif, daɣ ad texdem ṣalat listixara, bac Rebbi subḥanu ad ten-iweffeq, ncallah. Ma yella iwala Sidi Rebbi, وسبق في علم الله, ad sɛedden di ddunit, Rebbi ad asen-d-isehhel zzwaǧ-nsen. Tura ad nruḥ ɣer Lfatiḥa. Qbel ad nruḥ ɣer Lfatiḥa, ad nehder kra n lmuxalafat. Isteqsiyen ttasen di lfetwa, ad tafeḍ sin akken ara xedmen lxeḍba, ad fiancin, ad tteffɣen kif kif, ila axirih, llan ixeṣṣaren i yeḍran, ssebba imi xulfen ccreɛ. Dagi ad d-nini ɣas xedmen lxeḍba, walakin كلاهما أجنبي عن الآخر. Argaz ajnabi ɣef tmeṭṭut, tameṭṭut ajnabiya ɣef urgaz. Taniyen, ad nmeslay cwiya ɣef Lfatiḥa. Lfatiḥa, nekkni neqqar-as Lfatiḥa, yeɛni ɛaqd zzwaǧ, ɛaqd lqiran. Qqar-as s teqbaylit Lfatiḥa. Fatiḥa-yagini, ayen isem-is Lfatiḥa? Lfatiḥa d tasurt tamezwarut deg wawal n Rebbi, di nnesxa. Walakin s lejdud-nneɣ imezwura, melmi fran tameṭṭut, xedmen leɛqed, ad iɣer ccix neɣ win yellan, ad iɣer Lfatiḥa, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم, lbaraka, ad iɣer tasurt Lfatiḥa. Uɣalen imdanen lesqen-as awal-agi Lfatiḥa i leɛqed n zzwaǧ. Idan Lfatiḥa ɛaqd zzwaǧ, yurga d tmeṭṭut, lidalik zik xedmen lɛuqud zzwaǧ s Lfatiḥa, ula ma yella mbeɛd 20 sna, sɛan dderya, sɛan kulci, ma ruḥen ɣer la justice, par voie de justice, ad ssufɣen un jugement, ad d-fken lamer, lqaḍi ad d-yefk lamer ɣer lbaladiya, bac ad seǧlen leɛqed-nni, ad yuɣal ttarix-nni n Lfatiḥa taqdimt, ad yuɣal 20 sna ɣer deffir. Yeɛni lqaḍi يصدر أمره بتسجيل عقد الزواج بين قوسين العرفي الشرعي بأثر رجعي يعود إلى التاريخ الحقيقي للزواج. Leɛqed n zzwaǧ yesɛa l'arkan. Llan arkan rebɛa asasiya. Rrukn amezwaru, رضا الزوجين, yeɛni ilaq ad rḍun, ama d argaz ama d tameṭṭut, بلا إكراه, mačči bessif. Ad ilin sɛan lebɣi i sin, sɛan nniya i sin, s rrḍa. Ccerṭ wis sin, ilaq ad yili wali n tmeṭṭut, le tuteur, wali zzawǧa. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: لا نكاح إلا بولي. Lwali ilaq ad yili. Akken i yecbeḥ ma teffeɣ tmeṭṭut s rrḍa-is, walakin s rrḍa n baba-s, di lḥurma n baba-s. Daɣ illa lḥadit wayeḍ, yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: لا نكاح إلا بولي. Yenna-d, ikemmel lḥadit n Imam Aḥmed: والسلطان ولي من لا ولي له. Rrukn wis tlata, ṣṣadaq, mi neqqar taɛmamt neɣ tuččit. D Rebbi i d-yenna di Lqur'an Lkarim: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Ṣṣdaq neɣ la dot, taɛmamt, tuččit, tagi mačči d ssuma n tmeṭṭut. Ula ma tewzen tmeṭṭut 60 kilu, ur yezmir ara urgaz ad s-d, ma yewwi-as-d 60 kilu n ddheb, ur tt-ixelleṣ ara, xaṭer amdan yiwen ur yezmir ad s-yexdem ssuma, mačči d sselɛa. Walakin ṣṣadaqa-agi yesɛa lmeɛna bac ad d-ibeggen belli argaz izmer i tmeṭṭut-agi, izmer ad ixdem tawacult. Tagi d lɛurbun n lmaḥebba, d lɛurbun n lwafa, am akken c'est symbolique, d tunṭict kan, d aya kan. Ma d rrukn wis rebɛa, ccuhud. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Ilaq ad ilin ɛla laqal sin les témoins, sin inagan di leɛqed-agi n zzwaǧ. Ula ma yella yettuseǧǧel ara dinna kan di lweqt-nni di lbaladiya, mbeɛd lesnin, ad yuɣal leɛqed-agi qqaren-as ɛaqd zzwaǧ muɣfel, ɛaqd zzwaǧ lmuɣfel. Lmeɛna zemren ad t-seǧǧlen, walakin par voie de justice, عن طريق المحكمة, am akken d-nefser tura kan. Di lneqṭa taneggarut, taritin, ad d-nemmeslay tura ɣef tmeɣra. Lexḍubga, première étape, deuxième étape, lfatiḥa, troisième étape, taneggarut, d tameɣra. Ilaq ad nefhem belli tameɣra-agi tesɛa azal di ddin-nneɣ. Liɛlan, d acu i imeyyzen gar leḥlal d leḥram? D liɛlan, kulci zdat Rebbi wa ɛbadu. Yenna-d ḥadit Imam Tirmidi, yenna-d deg-s Nnbi عليه الصلاة والسلام: فصل ما بين الحرام والحلال الدف والصوت. Yeɛni ad yili liɛlan. Lḥadit wayeḍ, رواه الإمام الطبراني, yenna-d: وأعلنوه, ihedder Nnbi عليه الصلاة والسلام عن النكاح, f zzwaǧ, yenna-k: وأعلنوه, meɛnetha ilaq ad iban d tameɣra. Ad iban, ad ẓren akk medden belli atan leflani yejwej leflantegga, zdat Rebbi, zdat lɛibad-is. Di tmeɣra, awah a Ṛebbi, ad nebder kra n tajawuzat anda imdanen tteccḍen. Ad d-fkeɣ lamtila. Lmital amezwaru, la mixité, lixtilaṭ. Lixtilaṭ-agi, acu lmeɛna-is? Mi ara mlin di la salle n tmeɣra, a sidi n baba, irgazen, tulawin, llan yilmeẓyen swan ccrab, les caméras, les portables, ccḍeḥ, tedduḍ ila axirih. Acḥal n tmeɣriwin, d tameɣra n lferḥ tuɣal d lqerḥ, tuɣal d nnɛi, tuɣal d imeṭṭawen. D acu d ssebba? D lxilafat. Amceččawen, llant igad yibran, llant igad. Ssebba, ayɣer? Imi lxaluṭa-agi yakk, ma ulac lḥurma, ulac leqder, ulac tacerɛit, mebla ccek iḍerru uxeṣṣar. Daɣ, ḍerru daɣ kra n tajawuzat icudden ar ttebdir. Ad tafeḍ tameɣra ad bedren deg-s ttebdir, kulci ibeẓẓeɛ, mebla cceḥḥa. Wa Ṛebbi subḥanahu Lqur'an Lkarim, ولا تبذر تبذيرا. Idrimen ara ibedder bnadem, ad ten-yefk i igellilen, ad ten-yefk i les célibataires ur nejwiǧ ara bac ad jewjen, ad rren ixxamen, akken i sɛan lajer, akken i sɛan lfayda. Daɣ tura d lhadaya, les cadeaux, tikwal netteffeɣ abrid. Amek? Zik mi xeddmen lɣaci d tawsa, d adrim. Wa yefka-d alefrak, wa 20000, wa 100000, wa meqqar bab n tmeɣra-nni, atan ad iḥwiǧ adrim-nni, ad yers yes dduyun, ma yella yerfed liddat, ad iqḍu ayen yeḥwaǧ netta i uxxam-is. Mi tura uɣalen d les cadeaux, balak ad tafeḍ yiwen ixdem tameɣra, ad s-d-asen 50 les services n waman, wa s-d-asen 30 les services n latay, 40 les services n lqahwa. D acu i ilaq ad yexdem urgaz-agi? Ima ad yefteḥ taḥanut, ad d-iffeɣ la grande rue dagi Tizi Uzzu, ad yekru taḥanut, bac ad iruḥ ad yuɣal d ttaǧer. Amek ara yexdem akk lqecc-agi? Yuɣal-as d ugur, d ugur deg uxxam. Neɣ ad t-imarki deg uxxam, ad s-irizervi taxxamt complet, mɛa la crise n ssekna, ad irnu, ad d-iḍebber anda ara zedɣen les services, mbeɛd ad sen-imarki. Wagi n Ɛebderreḥman, wagi n Ɛelǧiya, wagi n Lǧuher, wagi n Dehbiya, wagi n Qasi, wagi n Ɛebdelqader, ad yerju. Win ixedmen tameɣra, nugi ad t-id-yerr direct, d winna, ad s-ibeddel kan l'emballage, dɣa ad t-id-yerr. Retour à l'envoyeur, بضاعتكم ردت إليكم. Xaṭi, d ayen ẓriɣ weɛrent tigad-agi bac ad tent-nekkes, walakin ma nemɛawen afus deg ufus, nezmer ad tent-nekkes. Tura, di lxatima, ad d-iniɣ faqat, awah a Ṛebbi, ayen ibnan f ṣṣeḥ ad idum. Ayen ibnan f ṣṣeḥ ad idum. Ma yella tameɣra, zzwaǧ yebna ɣef lsas n ddin, d zzwaǧ ara idumen, d lɛecc ara iɛicen di talwit, di lehna. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit. Sslam Ṛebbi fell-awen.